Гъэмаф, фэбэшху, зыгъэпсэфыгъо лъэхъан. Ащыгъум зэкӏэри хы ӏушъом екӏух, псым ыкӏи къушъхьэхэм ячъыӏэтагъэ хэтхэу жъоркъышхом зыщаухъумэнэу пстэури фаех. Хы Шӏуцӏэ ӏушъор ащ фэдэ чӏыпӏэ хьаламэт. Къушъхьэ тӏуакӏэхэм уакъыдэкӏмэ ащ лъыпытэу хы ӏушъом укъыӏохьэ. Шапсыгъэ чӏынэлъэжъыр сыдигъокӏи цӏыф кӏуапӏ, хъопсапӏ. Идэхагъэ, ихьаламэтыгъэ сыд фэдэ уахъти цӏыфхэр зылъещэх. Ау гъэмафэм мыщ зекӏо къакӏохэрэм япчъагъэ лъытэгъуай. Мэшӏокухэми, автомобиль гъогуми ахэр хы ӏушъом къыращалӏэх ыкӏи языгъэпсэфыгъо аублэ. Тэри хы Шӏуцӏэ ӏушъо шапсыгъэхэм адэжь тызэкӏом, къэтыугъоигъэ къэбархэм нэӏуасэ шъуафэтшӏынэу лъытэгъэкӏуатэ. Зызгъэпсэфынэу къэкӏуагъэхэм ягъогууанэхэм шапсыгъэ къуаджэхэри къахеубытэх. Зекӏохэм апае илъэс пчъагъэ хъугъэу ӏофтхьэбзэ зэфэшъхьафхэр зэхащэх ыкӏи цӏыфхэр къызэращалӏэх. Шэхэкӏэй къоджитӏум тэ тадэхьагъ, Шэхэкӏэй цӏыкӏу ыкӏи Шэхэкӏэишху. Псыхъоу Шахэ азыфагоу мы къоджитӏур къушъхьэ лъапэм щэпсэух. Чӏыпӏэм идэхагъэ нэм фэплъырэп. Уц, чъыг шъо зэфэшъхьафхэм, къушъхьэтх лъагэхэм, ошъогу къаргъом, псы чъэрым, жьы къабзэм, мыхэр зэкӏэ зэхэубытагъэхэу зы дунэе дахэ къагъэпсы. Шэхэкӏэй къуаджэхэри зэгъэфагъэхэу дахэу мэпсэух. Мыр къуаджэу Шэхэкӏэй цӏыкӏу. Мыр Шэхэкӏэишху, идэхьапӏэ саугъэтитӏу ӏут, Кавказ заом ыкӏи Хэгъэгу зэошхом ахэкӏодэгъэ якъоджэгъухэм афэгъэхьыгъэ шӏэжь мыжъосыных. Зэманхэр зэпхыгъэхэу уахътэр лъэкӏуатэ ыкӏи ятэтэжъэу зэо зэфэшъхьафхэм ахэкӏодагъэхэм, лӏэшӏэгъу зэфэшъхьафхэм яшъхьафитыныгъэ фэбэнагъэхэм зэфэдэу яшӏэжь агъэлъапӏэ. Саугъэтхэр чӏыпӏэ ӏэтыгъэм тетых ыкӏи ащ уздэкӏуаекӏэ плъэгъурэ пшӏомакӏэу ӏэгъо-блэгъури нэм къыкӏэуцо. Шэхэкӏэй гъэмэфэ мазэхэм зэпымыоу автобусхэр къыдахьэх, зекӏохэр ахэмэ къыдащэх ыкӏи ыпэрапшӏэу шапсыгъэ щай хьасэхэм такъыщыуцун. Гъуашъо Фатимэ мыхэмэ такъыщырещэкӏы ыкӏи икъэбар къэӏотакӏэ тиумэхъыгъэу тедэӏу. Шапсыгъэ щаим ылъапсэ джыри советскэ хабзэм илъэхъан къыщежьэ. Ау хабзэ зэблэхъугъэ хъугъэ ыкӏи щай хьасэхэр амылэжьыжьэу охътэшӏу къыхэкӏыгъ. Шэхэкӏэй щыщ Хъущт унагъор мыщ ыуж ихьагъ ыкӏи къыдагъэкӏырэ щаим Адам чайкӏэ еджагъэх. Къуаджэу Шэхэкӏэй илъэс реным зекӏохэм якӏуапӏ. Шапсыгъэ щайкӏэ заджэхэрэм зекӏохэр мыщ къылъэкӏох. Шэхэкӏэй щыщэу Хъущтхэм яунагъо чэе губгъохэр елэжьых ыкӏи илъэс реным щаим иӏэшӏугъэ арагъэуплъэкӏунэу зекӏохэр Шэхэкӏэй къыращалӏэх. Джы мары Урысыем ичӏыпӏэ зэфэшъхьафхэм къарэкӏыхэшъ, заплъыхьанэу цӏыфхэр мыщ къакӏох, къыщакӏухьэ. Фэбэшхоми щай хьасэхэм нахь ащычъыӏэтагъ. Арышъ, гъэмэфэ жъоркъым мы чӏыпӏэр гужьыдэгъэкӏыпӏэу мэхъу. Мы чаир Советский Союзым щегъэжьагъэ ыкӏи агъэтӏысагъ мы дэӏум. Илъэсипшӏэ хъугъэ Адамэ мы чаир восстановить ышӏынэу ыштагъ. Арен, Хъущт Адам. Ары, Кичмае щыщ, Рэмэзанэ Хъущтым икъо. Апэ дэдэ укъэбзыгъ мы чаир, потому что зоужэ зэхэкӏыхьэгъагъэщти, укъэбзи, тчыпэ тыублагъ чаир. Уже илъэсипшӏэ хъу тэчыпы. Чыпыгъэ чаир мыдэкӏум шъыпкъэм щытэшӏи, хэтэшӏыкӏы чэе шӏуцӏи, шхъуантӏи, зэфэшъхьаф чаевхэр. Къэплъытэн хъумэ, тхьапш сорт? Тфы. Зэфэ, ары. Зэфэшъхьафы тфы. Чэе фыжьи тэшӏы, гъожьи тэшӏы, шхъуантӏи тэшӏы, шӏуцӏэри тэшӏы. Мэлылъфэгъум щегъэжьагъэу чъэпыогъу мазэм нэс мы щай гектариймэ тхьамэфитӏу щы пэпчъ щай тхьапэхэр ащаугъоих. Ащи шэпхъэ гъэнэфагъэ пылъ, ау зэкӏэм анахь шъхьаӏэр зэкӏэ щаир ӏэкӏэ аугъое. Къэтыугъое чаем ма мы тхьапкӏэ кӏэ кӏанэу къэкӏуагъэха, мары тхьапкӏищ ма къэпчыпын фаер, джары чай дэгъу зыхэкӏы анахь высший сорт зыфакӏор, джа фэда тхьапкӏи мыр къызыпчыпыжьырэм мом фэдэу фабрикэм макӏуи, ары, ары, вот джары, а мыпшъэ ыпэ, апэ къэкӏуагъэ тхьапкӏэ цӏыкӏухэр ары зыхэтшӏыкӏэ чаир. Мом фэдэ чаир фабрикэм зыкӏом етшӏэм фэшӏыкӏэ уже мэхъу шӏуцӏэми или шхъуантӏэми. Нахьыбэм чылэм зэужэ дэсых, ӏоф зыщышӏэхэм дэӏухэр, тикӏэлэцӏыкӏухэр каникулэ зыхъом къыддэӏэпыӏэх, ӏоф ашӏэрагъомэ ятэгъашӏэ, къэкӏонхи ашӏэшъущт. Чыпынэ зыхъурэм приглашать тэшӏых рэчыпэрагъохэр. Чылэм дэсы закъохэр арэп, фэшъхьафхи къакӏох, рэчыпэни тӏэкӏу къызигъэхъэрагъэхэр Заодно загъэпсэфынэу псы хыкӏум къакӏох. Фатим, сенэгуе мыщ ухэтэу щае уугъоинэу ӏофшӏэнэп, зыгъэпсэфыгъ. Ары, ары тэрэз. Дэхагъэм ухэтэу щае къэпшыпын зыхъукӏэ. Ары. Бэхэмэ аущтэу аӏо. Мыдэкӏум утэтэ зыхъум, наоборот, зыбгъэпсэфын фае на, даже ӏоф ошӏэми пшӏэщтэп. Щаир заугъоирэм ыуж ащ лъыпытэу фабрикэм ахьы. Мыри щэе хьасэхэм къагот. Мыщ щагъэгъу ыкӏи щагъэжъэжьы. Щаим игъэхьазырыкӏи Фатимэ зэкӏэлъыкӏоу къеӏуатэ. Чае къэтчыпыгъэр ма моущтэу тэ тэлъхьи, мыр тӏэкӏу рэгъуфэн фай чаер. Зи етмышӏэу тэгъэгъуфи, ну, сыхьат пшӏыкӏутӏу фэдизэ тэлъы рэгъуфэнэу, ма мыщ фэдэ рэхъунэу. Рэгъуфэн фай тӏэкӏу, рэгъушъэм фэдэ рэхъунэ. Ащ ыужым ма мыр аппаратыр роллер ыцӏэр. Мыщ чаер дэтэлъхьи, чае тхьапкӏыр скручивать тэшӏы. Исок къыкӏэкӏы, сокэ къыкӏэкӏи рэушъуцӏэ еубли, начина ферментация, мэшӏокӏу. Ащ Где-то минут 30 фэдызэ мыщ ешӏы, скручивать, ащ ыужым уже следующий этапыр ферментировать пшӏын фай чаир. Ма мыщ амыдэкӏуми щытэшӏы, къыдэн къэдгъэлъэгъощт ары. Чаир къытэхи, мыщ ары, мы печкэм дэтэлъхьэ чаир. Мыщ етӏанэ щэгъу. Ары, щэгъу. Ары. Рэгъуни, рэгъушъэни чаир уже хъугъахэ. Ары, ары. 80 градусов раты сыхьатищэ агъэгъу. Ары, чаир хьазыр, шхъуантӏэ тэшӏы. Шӏуцӏэ пшӏынэ зыхъум сыхьат тӏокӏэ плӏэ ищыкӏагъ, ыги ферментировать пшӏын фай, ыги зы печкэ фэшъхьафым дэплъхьани, а тхьапкӏэр апэ дэдэ бгъэжъэни, а потом бгъэгъужьын фай. Мы телъ щаир шхъуантӏэ хъута хьауми? Ары, вот геры къэдгъэлъагъор шхъуантӏэрэ хъущтэр. Щэе шхъуантӏэ. Ары. Шӏуцӏэрэ хъунэ зыхъум бгъэжъэн фай, ары, ары, нахь кӏахь. Щэе тхьапэхэр къызаугъоихэрэм ыуж щэе шхъуантӏэм игъэхьазырын сыхьатищ ищыкӏагъ ныӏэп. Щэе шӏуцӏэр къэхъуным пае чэщ-зымаф, сыхьат тӏокӏырэ плӏырэ. Мы чӏыпӏэм зыщаплъыхьан закъом паеп, щэе зэфэшъхьафхэри ауплъэкӏунхэу зекӏохэр Шэхэкӏэй къакӏох. Щаим икъэхъукӏэ, иугъоикӏэ, игъэгъукӏэ, игъэжъакӏэ, игъэжъуакӏэ зэкӏэ зэкӏэлъыкӏоу афэӏуатэ. Шапсыгъэ щаим икъэбари, шапсыгъэ чӏыналъэм ихъишъи ахэмэ гъусэ афашӏыжьы ыкӏи гум къинэжьыщт сыхьатхэр хьакӏэхэм мыщ щагъакӏо. Чаим и хэтэгъахъох зэфэшъхьаф тхьапкӏэ мыдэкӏум дикий травы къэтчыпыхэр дэгъоу къыдекӏух, чаир ӏашӏу мэхъу. Афэдэ чай мыдэкӏум псыкӏум хыкӏум ӏулъэп, практически ашӏыгъэп. Ари тегугъу дэгъоу тшӏынэу, тихьакӏэхэмэ агу рихьынэу чаир. И уже вот илъэсипшӏэ хъугъи пока зэошхэми агу рехьы. Фатимэ якъэбар къеӏуатэфэ щай къытфагъэжъуагъ ыкӏи зэкӏэ щай зэфэшъхьафэу Шэхэкӏэй къыщашӏхэрэм язырызыгъо тыуплъэкӏугъ. Мы чӏыпӏэ дахэм ущысэу къэбар гъэшӏэгъонхэм уядэӏузэ щай уешъоныр, шъыпкъэ, тхъагъо. Щэе зэфэшъхьафэу фыжьы, шхъуантӏэ, гъожьы, плъыжьы, шӏуцӏэ Фатимэ зэкӏэлъыкӏоу къырегъахъох ыкӏи тегъэуплъэкӏу. Фыжьымкӏэ къедгъэжьэщт, шӏуцӏэмкӏэ тыухыжьыщт. Фыжьыр самый высокий сорт ари, фыжьы чаир къытфизгъэхъощт мыр. Сыдым пай фыжьы аӏора мыр, Фатима? Мыр почкэ закъор къачыпи, агъэгъуи мэфищэ чаир уже готов. Апрелым ачыпына нахьыбэ зы ачыпэп мы чаир, фыжьыр. Ну, ма тӏэкӏу гъожьычэ иӏэу мэхъу, джа фэдэу мыщ зэошхэми анахь витамин бо хэлъ. Тэ тегъэплъ ащыгъум, Фатим. Ицветыги мэхъу, мыщ илъымги плъэгъущт шхъуантӏэр. Ары, мыхэм ашъохэр зэфэдэх. Ары, тӏэкӏу зэ, ары зэтырахы ышъо. Ай, нахь мэӏэшӏу къыхэо. Ары. Ыги гъожьы тызешъощтэ. Мы фыжьыр, шхъуантӏэр и гъожьыр светлый чай хакӏо ары. Мыхэр ары. Гъожьы. Ары, чэе гъожь. Ащи иӏэшӏугъэ шъхьаф. Ары, фэшъхьаф. Мыр плъыжьы чай. Шӏуцӏэхэмэ ащыщ нахь лёгк шӏуцӏэм нахь. Анахь кӏуачӏэу тара алъытэрэр? Шӏуцӏэ ары. Ары. Шӏуцӏэм тегъэплъыжьри, анахь сыгу рихьыгъэр къыосӏощт. Ары. Анахь сыгу рихьыгъэ къыосӏона? Тэра? Мамырэ. Шхъуантӏэ. Шхъуантӏэ. Ары. О та нахь угу рихьырэ щаир? Сэ сыгу рихьырэр шхъуантӏэ сэри. Ори шхъуантӏэ. Ары. Шхъуантӏэ фыжьых ары. Мы чай едгъашъохэ зыхъум ти хьакӏэхэр ӏашӏухэр ятэтых. Мыр мыр мандарин, апельсин, имбирь, мыр шишка, мыр пихта, пихта сок лайма хэлъ. Мыр дикий кизил, а зае, да, ары. Мыр шелковица. Маткӏо. Маткӏоба? Да, ары. И грецкий орех. Дэшхо. Дэшхо, ары, ары. Свежэм храшӏыкӏы, шхъуантӏэ зыхъом. Щаим ышъо елъытыгъэу ӏэшӏоу дэпшхыщтыри зыфэдэр Фатимэ къепчъы. Щаим фэгъэхьыгъэу мыщ фэдиз шӏэныгъэ къыздихыгъэр сшӏогъэшӏэгъонэу сэри сыкӏэупчӏэ. Гъуашъо Фатимэ тарихъымкӏэ кӏэлэегъаджэу ӏоф ышӏагъ. Джы щаим икъэбар мары къеӏуатэ. Мыщ фэшӏги сигягъэ пэрэу сэ типхъорэлъфым зиӏыгъэ Хъущтэ Адамэ еджагъ, университетыр къиухыгъ сельскохозяйственнэ. Тымышӏэрэм теджагъ, къэдгъотыгъ, литературэм теджэ, зэтэгъашӏэ, нахь зэкӏущтыхэр, зэпшӏыщтыхэр тымышӏэрэм тыфеджэ, тшӏэрэм хэтэгъахъо, джаущтэу тӏэкӏу-тӏэкӏоу илъэсипшӏэ хъу хэтэгъахъо тшӏэрэм. Джащ тетэу щаим зэкӏэ ишъэфхэр джы Фатимэ изакъоп, Шэхэкӏэй дэсхэми ашӏэ. Мафэ къэс зекӏо къафакӏохэрэм ахэр афаӏуатэх. Тэ чае тшӏырэр зэужэ ӏэкӏэ тэчыпы. Машинэкӏэ практически зи тчыпырэп. Фабрикэфохэмэ оборотыфо яӏи, ӏэкӏэ ачыпыр икъурэпи, машинэкӏэ ачыпы чаер. ӏэкӏэ чыпыгъэр, конечно, нахь лъапӏ. Машинэкӏэ пчыпэ зыхъум, машинэм зэхидзэп, къичыпэр зы тхьапкӏэуи, тхьапкӏищэуи, плӏыуи. Цӏыфым къичыпэ зыхъум, тхьапкӏитӏо щэ къичыпэ, нахьыбэ зи къичыпырэп. Ари ӏэкӏэ чыпыгъэр всегда нахь агъэлъапӏэ машинэкӏэ чыпыгъэм нахь. Бгъэгъунэ зыхъум, бгъэгъуфэнэ зыхъум, джар бамбуковый стеллаж пхъэ цӏыкӏум хэлъын дэлъын фай, чаим гъуамэр зэхыречы зэкӏэм фэшъхьаф гъуамэхэр. Ари ащ удеплъын фай. Щай хьасэхэм япчъагъэ ахэгъэхъоным дэлажьэх. Джыри амыгъэкъэбзэжьыгъэ хьасэхэр къэнагъэх, арышъ, ахэри аукъэбзыжьынхэу алэжьынэу щыт. Укъэбзыгъэр и, аущтэу вообще пшӏыкӏух дэлъэр мы дэкӏум, но ер пока тыукъэбзыгъ, хэтэгъахъо дальше, ары. Зэужэ зэ пшӏыкӏухэр тыукъэбзынэ тыфай, чтобы апэм зэрэщытыгъэм фэдэ мы чае плантациехэр тшӏынэу. Гъэрекӏо тонищ къэтщыпыгъ. Шы, плӏы. Щае хьазырэу ара, хьауми цӏынэу ара? Нет, уже хьазырэу, ары. Ары. Ну, ыгдэдымги бэ. Апэм зашӏэщтыгъэмги афэдэ дэдэп арэу, но ари дэгъукӏэ шы, шы плӏы хэтэгъахъо илъэсы къэс мыр ги тапэ илъ псы тэдгъахъо тшӏынэу. Чаим псы тэбгъахъо зыхъурэм нахь дэгъу къэхъу. Ары, ары. Джаущтэу ары, ары. Ари Джау зытшӏырэм чыпэр, конечно, нахьыбэрэ хъущт, хэдгъэхъощт. Туристхэр тхьапш гущыӏэм пае мафэм къыдахьэрэ нэбгырэ тхьапш? Мины къыдахьэ. Сыдэущтэу шъуфырикъурэ? Бэ дэдэба, жьы къэщэгъу шъуиӏ? Ары, ну, залищым ӏоф ешӏэ, ари, ну, конечно, къины арэу, но ядгъэлъэгъурагъ тшӏырэр, хэдгъэгъорагъох тичаехэмэ ашӏэнэу, что город Сочим мы фэдэ чай плантациехэр адыгэ чылагъом дэт, ары Шэхэкӏэе дэлъ, и адыгэхэмэ чаеи ачыпы, чай дэгъу зашӏэ ядгъэлъэгъурагъ. Шэхэкӏэй дэжь щай хьасэхэм язакъоп, тӏэкӏу нахь улъыкӏуатэмэ, нэмыкӏ зекӏо кӏуапӏи мы къуаджэм иӏ. Ащ хьакухэр дэтых, ӏугъор шъхьащыт, мыщ адыгэ къуае щырахы ыкӏи къуаем иихыкӏи игъэгъукӏи зекӏохэм арагъэлъэгъу. Для приготовления такого сыра нам понадобится свежее домашнее коровье молоко, процент жирности которого должен составлять 4 и более процентов. Если процент жирности будет у вас меньше, сыр у вас не получится, получится творог. Из магазина у вас ничего не получится, потому что в магазинном молоке процент жирности 2 и меньше процента. И второй ингредиент – это сыворотка. Что такое сыворотка? Сыворотка – это обрат молока. Как, къоепс, да. Как его получают? Молоко ставят в теплое помещение на 3-4 дня, оно там скисает, бродит, и получаются два яруса. Верхний, нижний ярус – это сыворотка желтого цвета. Ее сливают и используют для приготовления адыгейского сыра. Получится небольшая лепешка. Можно использовать любую посуду, хоть чугунную, хоть алюминиевую. Разницы никакой нету. Молоко добавляем постепенно по краям казанка, потому что края нагреваются у нас быстрее. Ну, молоко сначала должно закипеть. Ну, молоко, да, доводим до стадии закипания. Ни в коем случае молоко не должно у вас закипать, потому что если у вас молоко закипит, получится творог. Как определяем, в какой момент добавлять сыворотку? По краям казанка начинает отходить белый пар и образуется маленькая пленочка. В этот момент мы добавляем сыворотку. Можете заметить, начинает отходить белый пар. В этот момент мы добавляем сыворотку. Добавляем строго по краям. Легкими движениями. Именно по краям начинает сыр превращаться в сыр... Ой, молоко превращаться в сырные волокна. Джащ тетэу Тхьагъушъэ Тӏахьир мафэ къэс пчъагъэрэ адыгэ къуаем иихыкӏэ зекӏоу якъоеихыпӏэ къыдахьэхэрэм афеӏуатэ. Псынкӏэу къэжъоным пае щэ тӏэкӏу щыуаным регъахъо ыкӏи къуаем иихыкӏэ нэрылъэгъу къафешӏы. Къое гъэгъупӏэхэри мыщ дэтых, ахэм ӏугъоу ашъхьащытым уигъэгъощэщтэп, мыщ адыгэ къуае зэрэщагъэгъурэр къыуигъэшӏэщт. Къое гъэгъугъэм иӏэшӏугъэ зыфэдэщтыри пхъэу зэрагъэгъурэм елъытыгъ. Ащкӏэ адыгэхэм чъыг гъэнэфагъэхэр агъэфедэщтыгъэх. Коптим мы в основном на ольхе или используем фруктовую древесину. Смольнистую мы не используем, потому что при копчении смола начинает оседать на сырах, он темнеет и горчит на вкус. Подаем температуру примерно 40 градусов, больше не подаем, потому что сыр сулугуни у нас начинает плавиться. Коптится сутки, позволяет ему храниться до 2 недель без холодильника, в холодильнике около месяца. Мы зэкӏэри зекӏохэм афаӏуатэ, къуаери арагъэуплъэкӏу, фаехэми мыщ щащэфы. Чэмым икъэщын щегъэжьагъэу, къуаем иихын нэсэу Шэхэкӏэй щыщ Кобл Саид иунагъо мы ӏофым дэлажьэ. Ыкӏи лъэпкъ шхыным къыпкъырыкӏэу ядэжь къыдэхьэрэ зекӏохэр адыгэхэм нэӏуасэ афэхъух. Зекӏохэм атегъэпсыхьагъэу илъэс пчъагъэ хъугъэу джыри нэмыкӏ ӏофыгъохэр шапсыгъэ къуаджэхэм ащызэхащэх. Шапсыгъэ чӏыналъэм къыщыращэкӏых, пчыхьэзэхахьэхэр афызэхащэх. Ахэм атегъэпсыхьагъэу бгъэгъэ инхэр ашӏыгъэх ыкӏи пчыхьэрэ ахэмэ цӏыфхэр ачӏиз мэхъу. Адыгэ мэкъамэхэр къафырагъаӏох, лъэпкъ къашъохэр къафашӏых, адыгэхэм якъэбар афаӏуатэ. Джащ тетэу хым хэхьанхэу, хы ӏушъом ӏусынхэу, тыгъэм зырагъэунэу цӏыфхэр мыщ къакӏох ыкӏи фэдэ зекӏохэм ахахьэхэмэ тарихъ зэфэшъхьафхэри ашӏэхэу шапсыгъэхэм якъэбар щыгъуазэхэу агъэзэжьы. Шапсыгъэ чӏыналъэм икъэбар къыкӏэлъыкӏорэ къэтынми къэтӏотэщт. Тюльпанное дерево зыцӏэ чъыгым ихъишъэ нэӏуасэ шъуфэтшӏыщт.